Jɛn gua̱a̱th ɔ ban cuŋ Kuoth mi te lua̱ŋ mi nhök kɛ diɛɛr kɛ puɔ̱nydɛ kɛ gua̱a̱th. Ɛ ca dhɔm nyɛn mi walɛ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ la kä mi nɛy ni wän. Ɣöö ci ben kɔ tɛɛth ɣöö ci kɔ mat ta̱a̱ ŋuan ni kɔn ti ben wi̱i̱ni tin te kä thi̱n gua̱a̱th. Mi thil ti gua̱a̱th ti ɣöö nɛy diaal kɔn wä ben gua̱a̱th ti wi̱i̱ni wän duɔ̱ɔ̱p mat kɛ. Te kɛɛl ɛ kɔn kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ kɔ bo̱th wakɛ ji̱ kɔ. Wä guŋ nhiam lɔc cir ci gɛl mɛ lɔ. Banɛ rɔ moc kɛ dit panɛ cuŋ. Mi ti kɛ bok kɛ wal kɛ dɛ. Ala bok Baibol ni tëë kɛ 45. Bok kɛ wal tëë kɛ 279. Bok Baibol ni tëë kɛ 45. Bok kɛ wal tëë kɛ 279. Yecu a muɔ̱ɔ̱nda Kuɔth mi cɛ muɔ̱ɔ̱n. A Kuoth gɔɔy, cakɛ rɔ piny nhiam. Kɔn ji̱ dueer ti ci wä piny. Wec kɔk kɛ mal kɛnɛ thok. Amäni Kuɔth dee min gɔaa. Mi̱eth ni kɔ ciaŋ ciaŋ kɛ rɛy kɛ thuɔɔk. Bak tëk jek rɛydu ci kɛ ci kuäär kuäär. Kuäär mi te nhial. Kuäär mi te nhial. Kam gua̱a̱th banɛ la liŋ kä Pastor James. Gua̱a̱th tɛmɛ banɛ pal an tok kä banɛ gat ci kudan. Tɛmɛ liŋ liŋ cakɛ te naŋ naŋ gua̱a̱th bɛ la duɔrɛ jiɛk kä diɛɛr a gat kiɛn kɛn wec yɛrɛ tueni. But ci kɛn a design wä record la camera ci luak go̱l kɛn bɛ te thin all the time. Mi jɛ te mi ca yar. Dɔ̱ŋ yɛrɛ ni liŋ a leth ni ca bi rɛ liŋ yɛ yɛrɛ gat kuny in Sudanese. Tɛmɛ banɛ gat kɔn ci te ɣöö bɛ yi nyop bɛ gat ran bɛ nyop kɛ gua wä ni nɛ tɛr kɔn wä ni nɛ gɛr a duɔ̱ŋ kɛ ni kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Tɛmɛ bi gat ca thiek yɔ bi go̱r gat wä kɛ bɛn ɣöö kiɛ bi ca wä kärɔ ci dɔ̱ŋ ni jɛ. Bia yɔ ka̱y raar kɛ wä kɛ bɛn ɣöö bi ti ruɛɛri. Kɔ mi kɔn wä kɔn kɛ ki̱i̱p ni mi kä gua̱a̱k gat mi bi kɛn cuɔth ci kɔn kɛ guic. Ɛn wanɛ jɛ nɛ bä banɛ jɛ control. Ɛn jɛ. Bɛ lat kulu ikä kuäär pal. Yɛn i̱ kɔn la pal nɛ pal yɛn ciɛ pal lan kɔn ji̱ Saint John. Ci la member ikä Saint John wan. Mi ci ben kɛ ɔbrik mi kul tin la ɛn bi lo̱k in la membership du. Bi la the train. Kɛ muc di banɛ kɛpɛ yɔc ci kɛ muc kɔn. Pal ELCA union. Ɛn jɛ ni dee nyɔk lɛr yɛn ni kɔn la member ikä Saint John. Täämɛ dee kɔn kɔn min group yɛn church dit, palan pal church. Dee yɛn kɛ gua̱a̱th. Nyɛ mi cɛ ni man kun jɔl. Okay, cɛ lor. Oh, okay. Ba, banɛ nyɔk mi dit kɔn diaal. Hani cuŋä. Tëë 139. Banɛ kɛ ta̱r kun kɔn diaal. Palä nyɛ gat buɔyä, kɔr kɔr ni Jesus, kɛ muɔ̱ɔ̱n. Ni Baibol Mɛthiu, cio̱k 11, bäth 11 wä cuɔ̱ŋ 7. Kuäär ni rɛwdɛ, tëëkɛ Lat Ja̱a̱ŋ, cio̱k 19, bäth 41 wä cuɔ̱ŋ 42. Baibol Mɛthiu banɛ bi liŋ kä Puɔl Biɛ Thɔŋ. Lat Ja̱a̱ŋ banɛ bi liŋ kä Simon Puɔl ba rɔ gurkä. Yɔ, kɛ Baibol ni, Ja̱a̱ŋ tin bä, tin bä kä Minnesota kɛnɛ Des Moines. Mi man ji̱ Des Moines yɛ wi̱i̱ kuac bä lɔ yɔ. Ɛ ji̱ Minnesota yɔ nɛ yɛ kuac bä Baibol. Man wä ce̱tkɛ mi ca lar ɛ kuäär palä. Baibol Mɛthiu cio̱k 11. Yɛ kän kä riet naan ɔ kɛ ɣöö ca lar ɛ käth in kɛl yɛn ɛn. Ɛ kath in rɛwdɛ. Bɛ bän thuɔ̱k kä riet 7. Mi ciɛ jek kɛ kɔn cu wä kɛɛl. Kä mi ken yɛ jek bi ni cu buɔɔr. Tha̱a̱ŋdɛ tha̱a̱ŋ jɛ ŋɔ̱ɔ̱n ɛnɛ ruac Yecu kɛ Jɔ̱ɔ̱n. Täämɛ mëë ci Jɔ̱ɔ̱n kɛk Yecu liŋ luaak yieenä kä cuɛ ruac tok, cuɛ ruac jakä ji̱ kɔaarɛ kä cuɛ jɛ thiec i̱, a jɛn in bi ben kiɛ bakɔ rarɛdiɛn lip? Kɛ cu Yecu kä loc. Wiaa larɛ Jɔ̱ɔ̱n ŋɔaani tin cia liŋ kɛnɛ tin cia nɛn. Ŋot ciöt wi̱ckɛ kä ŋot jälkɛ kä ji̱ dhɔmni kiɛ bil gɔwkɛ kä mi̱eeŋ liɛŋkɛ. Kä ci nɛy tin ci li̱w, ca nɛy tin ci li̱w jiɛc li̱th. Kä ca thuk Kuɔth ti ga̱a̱c ti gɔw la̱t nɛy tin gɔw, nɛy tin ga̱a̱c kɛ can. Puɔthɛ kɛ ram mi thilɛ mi lo̱kɛ kɛ mëë mi wäkɛ. Cu Yecu ruac tok kɛ buɔ̱m kɛ kui̱ Jɔ̱ɔ̱n banɛ cuɔ̱ŋ. Min ca la kɔn lat pal, Baibol Lat Ja̱a̱ŋ, cio̱k 19, ji̱ kulɔ jek riet 11 bä thuɔ̱k kä 42. Tëëkɛ pec 152. Mi ciɛ jek ŋä guɔ̱ɔ̱r. Cɛ tha̱a̱ŋ ɣöö gaat Thiba. Kä cu Kuoth lät ti ga̱a̱c kɛ naath ɛlɔ̱ŋ la̱t kɛ tet puɔl. A cäŋ ni putdɛ kɛnɛ bi̱i̱ ŋuaakdɛ tin ca kuɔ̱nydɛ nyɔɔt. La nööŋ kɛ juathni la lia̱wkiɛn kua jiɛc kuanynikiɛn. Kä la yiëë ji̱ jiäk a bä raar kä kɛ. Kä tëëkɛ ji̱ Juudh jakä rɛy cieŋ. Kä kaŋ yiëë ji̱ jiäk raar kä naath cukɛ jɛ ɣɔ̱n ɛn ɣöö bikɛ yiëë tin jiäk kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu kɛ ka̱m raar. Jiök i̱ an la̱tdä jɛ yɛ kɛ ciöt Kua̱r, kɛ ciöt Yecu in la lat Puɔl ɛ bä raar. Cua mɛmɛ lat ɛ gaat bo̱o̱thä pal ji̱ Juudh in di̱i̱t mi cɔal i̱ Thiba da̱ŋ bärɔw. Kä cu yiëë in jiääk kɛ loc i̱ ɣän ŋa̱cä Yecu kä ŋa̱cä Puɔl bä. Kä kui̱ yɛn la ŋa̱a̱ni kä cu wut in tëëkɛ yiëë mi jiääk kac kä kɛ. Cuɛ kɛn diaal puɔ̱t kä cuɛ kɛ tiam kä cuɛ rɔ bar dhɔrɛ ni Juudä kä tekɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t. Mëë ca mama ŋa̱c kɛ nɛy diaal tin te cieŋ kä Ɛpɛthɛth, ji̱ Juudh kɛnɛ ji̱ Grik, cu kɛn diaal dual kä cua ciöt Kua̱r ni Yecu liak. Kä cu nɛy ti ŋuan ti pay ŋa̱th ben lat kɛ lätkiɛn tëë ca la̱t. Kä cu tha̱a̱ŋ nɛɛni ti latkɛ nyin tiɛtni buɔ̱ŋnikiɛn dol, kä cukɛ kɛ waŋ nhiam nɛɛni diaal. Kä cua pek kɔkädiɛn kuɛn Kä cua jek kɛ yio̱w, cikɛ min bo̱o̱r ti bathdɔɔri jiɛc dhieec. Kä ɛnɔ cu ruac Kua̱r ni Yecu piith kä cuɛ buɔ̱m. Ciöt Yecu Kuäär. Kä yɔɔk ca ji̱ lat bi ŋuɔ̱t Yecu lat a ti cuŋä. Bok ɛ Baiböl tëë kä 131. Bok ɛ 1 tëë kä 2 9. Kur da̱ŋ rɛw kur jiɛn bäŋuan kɛ bäŋuan. Kɛ pa̱a̱m ca Kuɔth jiath ɛ jɛ dɛrɛ kɛ. gua̱a̱th ɛmɛ Women of ELCA kɛnɛ pastor ca gua̱a̱th Kidut. Yɛrɛ cɛ cuɔ̱ŋ cɛ nɔ bä kɛ ti kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Män kɛ ti mɛ Kidut kɛnɛ pastor wanɛ. Ka gua̱a̱th Kidut. Hi, welcome. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kua̱r kɔn ti la kua̱r yɛn ti yɛ diaal. Kiɛ tuɔɔk pan. Go̱o̱r ɣöö bia ŋa̱c yɛn diaal kɛl kɛɛl kɛ ɣöö run ci bi lɔ ɣöö kɛ ɣöö ɛ ŋa. Bikɛ diaal jiɛc ti ben cuɔ̱ŋ gua̱a̱th kɛ diaal. Tɛmɛ ni ɣöö wumni kuiɛn amäni män ti dɔ̱ŋ gua̱a̱th. Ta̱a̱ in wec kɛ 2 minute. Diaal jiɛc kɛ nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ gua̱a̱th ti yɛn ti yɛ. Ba na wal. An kɛ lɛt kɛ nɛy. Ci kɛn kua̱r kɔn. Ram mi ci rɔ cua̱r la kɛnɛ gua̱a̱r latdɛ. Ti tɛmɛ wä ko̱r i̱ bi a wä piny. Cɛ lɛ James Kuɔl Wä. La kɛnɛ kua̱r ami ta̱a̱ Minnesota. Diɛ jɛ ni kɔr yɛn thɛlɛ jɛ kua̱r tëë. Jiam ni mɛ na. Malɛ. Tɛth loc kɔn. Liɛrɛ kɔtɛ. Ci lɔcdɛ tɛth bä kɛ ci ri ŋa̱r ɔ jɛ yɛmɛ. Rɛy la kɔn. Ŋäc kɔn rɔ raan rɛy la kɔn. Diɛt ti diaal kɔn rɔ lɛ ti la kɔn lɛ ŋäc kɔn rɛy la kɔn. Ɛn jɛn wanɛ mɛ, jɛn ram mi ran in ca kuany in lɛ wanɛ mɛ kul wuni. Ci ri ca lɛ jɛn duɔl wä la rat kä Lutheran kä Minnesota kä Carroll. So mi ci wä ɣa̱c wä cä ri ba kä Lutheran. Di nɛ jɛ wä na mi ci kac piny thin. Ɛn jɛn ɛn bi mal pa̱a̱n bɛ dɛ kɛɛl kɔn ci lo̱c kɛ tɛth kɛ mɛn ci ben kɛ yɛ. Kɛ mɛn la di ci nɛ la pa̱a̱n. Go̱n in pa̱a̱n lul ci diaal jɛ wä na lɔŋ rɛ tɛ gua̱a̱m la kɛ yɛ ci rɔ. Ɛn tɛm kunɛ in ci diöl mi rɔɔdɛ bi mal kɛ kɛɛl kɔn. Malɛ. Ɛ wä malɛ. Wä mi cia bɛ dee ni nɔ. Ɛ jɛn ɛn wä ni jɔn ni di kɛl. Ɛ jɛn ɛn wä ni lɛ kɔn ni ka rɔ. Malɛ. Janyɛ bɛ kɛl. Kulɛ Gambia ti wä malɛ ni tɔ. Ɛn ca lɛ Gambia ya wä. Lar ma wä ci lɛ bɛ ma lar ya lɛ Gambia. Jɛ lɔ bɛ ca lɛ ki Gambia ya wä. Gua lar kɛ lar kɛ di mɔ ya ca lɛ. Ɛ ya ti. Ala gua lar gua ya ca lɛ secretary. Kä jɛn man kä yɛ ti pa. Haleluya. Ɛ gɔaa cä rɛ kɛ la cɛ cɛ rɛ liŋ, ca la Simon Bol Cia. La di duel Kuɔth kä Saint Oli Pastor, ɣän lɛ minister si. La di guamɛ general treasurer. Cä mi jɔl position ram mi la dhiec la. Ti luaak wan mi naan tɛ mi ci go̱r kɛ tɛ kɔn mi Jɔn Kaŋ Ruac. Jɛ ram mi la dhiec la. Tɛ mi ci go̱r jɔk la tɛ jiɛn kɛ tɛ mi. Haleluya. Haleluya. Jɛn ni ba̱a̱ kɛ ɣöö duŋ ni duŋ. Haleluya. Tɛ̈ ram mi wee Kuoth ɛ yɛ wee cakɛ nɔ pak yɛ wal lɔ do̱n nɛnɛ. Cɛ dɛ ma la la ɛ wal i̱ gua̱a̱r ku la wal mi kɛn lɔ. Mi ka mi ca yɔk ku luc ɛmɛ lɔ jɛn ciek i̱ ca bɛ ŋa kä wal kɛ mɛ inɔ. Ɛ wä ka̱n kɛ tɔ kɔn ɛ yi̱n wal wal la kɛ wal. La wä nɛnɛ cɛ rɛ la wä bä dɔl mɛ bä a tɛn tɛn. Ma ca gat wi̱i̱ wal kä cuɛ kɔt ca wi̱i̱ kɛ wal nɛ. Ɛn mëë cä cuŋ kɛ duŋ nɛnɛ kä ben gua̱a̱m nɛ. Cä ba ci kɛ nyaal ni tɔt. La wä nɛnɛ Kuoth ɛ jɛn a la bɛ kɛ. La wä nɛnɛ buɔl nɛ. Go̱o̱r kɔn nɛ wä nɛnɛ kɛ kɔn a buɔl. Wec ni ciɛ wecdan kä mi kɛ kɔn buɔl kɛ yɛ mi ci. Pan nɛ kɛ kɔn luɔk. La wä nɛnɛ. Ciö rɛy jɔal rɛy rɛy kɔn. A jɛn a ram mɛn Kuoth jiɛn yɛn kɔn kɛ ti kä wun mɛn gulu. Pal, wa pal ti, pal kä la la kä biö, kä bɛr kɔn, kä lu rɛy ti. Ɛn kɛ kɔn kɛ yɛ. Jɔw dee jɔw mi di̱i̱t. Kɛn kɛ lar ni kɔn ca lar tëëk kɛ yɛl lɛ kɛ. Ɛn jɛn ɔ bi yɛn ɛ wä dɛn. Ɔn ɛ jɛn kä jɔw dee di̱i̱t ɛ ŋɛn ɔ wän kä dɔ̱ŋ wi̱i̱ luaak kɛ rɔ lɛl ni. Ɛn jɛn wän jual ɛ thɛɛr wut wi̱i̱ diɔ̱k. Ɛ kɛn ɛ kɛn kɔn ɛ kɛn lɛl ɛn wanɛ mɛn, lar ɛ kɛ bi muɔc. Luaak kä te bi diɔ̱k thi̱n. Ɣän cä nhɔakä ɣöö cä yɛn diaal nɛn ɛn täämɛ. Kä kɔn cuɔ̱ŋnɛ rɔ. Ce̱tkɛ lo̱k in ca ba̱ny kɔn ɛ kuɔɔr min cɛ ɣɔ̱ɔ̱r rɛy wajakä. Cɛ gɔ̱r ji̱ Pi̱li̱p ciök ɛ 4. Ɣɔn 24. A cɛ lar pɛcɛ jɛ jɔɔk ɛn ɣöö yio̱w wuri diaal lo̱k ro̱o̱ŋ kɛ kɛ ram kɛl kɛ rac ni ji̱ wut. Riŋ ni nɔ bä muc ɛmɛ jiök nɛy diaal ɛn ro̱o̱ŋ kɛ ŋa̱a̱ri luɔk kɛ ɣöö ŋuani diaal. Kä lɛt kɛnɛ kɛ ɣöö bikɛ muc mi wä Kuɔth jiök kä kɔn köŋ kɛ ben piöŋ kɛ thuk. Banɛ kɛ kuël ni. Ɛmɛ ti bä ci dee kɛn kua̱r kɔnä. La wä wun wä min thol ji̱ raan min rɔ̱ thɔɔk anɛ. Go̱o̱r do̱r kiɛn. Cu ni kɔn kuat ɛmɛ wä ni thol ni kiɛn. Inɔ bä mɛ ni mɔc. Dämɛ nɔmɔ. Nyakiöör. Gua̱a̱th kä Nebraska, ma Sanduk Dɛl Wä. Jɔn ka thäl kɛ Jɔn tɛkɛ. Cuŋni thok ni kɔ kɛnɛ cuŋni. Amen. Cɛ lɔc mi di lo̱c kɛ kɛɛl nɔ pal, kɛ la i̱ ci kɔn la. Ɛn jɛ nɔ kä ŋäcnɛ ciɛ luɔ̱ŋda kä ciɛ luɔ̱ŋdu ɛn luɔ̱ŋ kɔ. Kɛ kɔn i̱ diaal bi kä ram mi ta̱a̱ wä cɔl kä wä galan galan. Bä ram mi wä ci Kuoth i̱ jiök i̱ wä rɛy pal ɛn mi. Kɛ Kuoth kɔn ci kɛ kɔn. Mi dee la kɔn tekɛ mi ca lar ɛ buɔth män thɛɛr. Yɛn nyiri jɛn la dun. Ci ca̱r man kɛ ji̱ biɛ kɔn. Yɔk mi bi ca̱r man ca la lɛth. Dɔ̱ŋ cɛ dɔ̱ŋ wi̱c kɛ ley kɔn lɛ kɛ jɛ kɛ ni cɛ kɛ kɛ ŋuan kɛ kɛ ŋuan. Ci bi wee mɛ cɛ la cɛ mi kɛ ka̱n. Aleluya. Kɛ na kɛ ŋuan. Bɛ ya la kɔn cɛ mɛ ran dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ kɛn gua̱a̱th jɛ kɛ gua̱a̱th bɛ gua̱a̱th wä jɛ kɛ gua̱a̱th kɛ nya ben. Mi ki nɛ nɛ ka̱n la kɛ cu la rɛ ka̱n mɛ. Biɛ ŋa̱c kɛn gua̱a̱th kɛn gua̱a̱th jɛ kɛ gua̱a̱th mɔ. Mi yi wä rɔ la wä jɛ kɛ gua̱a̱th mɔ dɛn. Bi cu nɛ ni ca la. Kä mi ca la kɛ ci wä la rɛ mɛ nɛ mi ca nɛ lɛ thɛr nya nɛ biɛ lɛ lɛ. Aleluya. Ca gua̱a̱th. Ɛn yɛn kɔn diaal kɔn la amäni yɛn dhɔaar wä ɛn ɔ kamɛ kɛ car bä mi guic ɛ dee kɔn ala duundɛ biɛ la. Biɛ la jɔn kɛ biɛ la na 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 kɔn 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 la. So la dan kɔn diaal ciɛ la la. Ɛ wä la go̱o̱r ti ni bi na dɛ. Ɛn yɛn la ni mi kɔn ɛ ɛ jɛn mi kɔn diaal kɛ bä kɔn wi̱c wanɛ mɛ ɛ ni kɛ kɔn cɛ kɔn. Kɛ kɔr rut ti ci wä kɛn kɔn understand ɛ mɛ no̱o̱ŋ kɔn wä mɛ kɛ di̱t rut. So kɛ rut tɔt ɛ ti cɛ bɛ jɔɔc can wä tɔt mɛ ɛ wä. Tëëkɛ reason mi nɔŋ Kuoth kɔn lɛl. Kɛ mi guic ɛ ti diaal ti can lat kɛ ko̱r mi tëë ci wä. Mi ken Kuoth kɔn yio̱w cikɛ lɛ kɔk. Ɛn a ri̱w duun ŋuan ci raan duɔl a kiɛ raan guic ɛ dɔ̱ŋ guic ɛ kɛ ji̱ dhɔaar ɛmɛ mi ci can lɛ ŋuan. Can na gɔaa, can na tui̱ duël wal, ɛn a bä can business bä can kɛ la. Dhɔran wuni mi ti ci kɔn bä dee la mi na. So ɛ duɔ̱ɔ̱p mi no̱o̱ŋ kɔn kɔn kɛ jɛ ŋɔn mi. Dhɔran cä wä thi̱n kä bäkɛl. Ɛn cä wä thi̱n kä bäkɛl ŋa̱c jɛ wä wuni rɔɔd thi̱n. Kä ci Puɔl a lar kɔn bɛ dee ca wä nɛ ca nɛ kɛ ruac ŋäthä. Nyuakɛ tin kɔn ca nyuakɛ kɛ nyuakɛ thuk yɛn mi kɔn thuk gɔɔ kɛ nɛ ti ci yɛ kɛ kɛ. Kɔn nɛ diaal nɛ naŋ kɔn luɔk kɔn ka dhɔran wuni. Ɛ jɛn ta̱a̱ yɛn kɔn cä mi cɛ kɛ nyin duel kɔn. Go̱o̱r kɛ lo̱k kɛ ya̱t ɛ dan ɛ la kɔn a kɛn kɛ ŋut ɛ nyaŋ thi̱n kɛn ɛ yɛn. A kɔn gat bär bär cɛ a kun kuɔny pa̱a̱ny mi na rɔ jiɛc la wec kun däär go̱o̱r ɛ mi bä yɛn. Aleluya. So go̱o̱r kɛ lo̱k dan. Ɛn go̱o̱r kɔn lat go̱o̱r banɛ lat banɛ yɛn. Banɛ mi ti cɛ mi tëë kɔn ɛ thil cɛ jɔk kɛ. Tëë ca wä kɔn banɛ kɛ thil. Aleluya. Gat ni mɔ wä ni riak ni kiɛn ca ni yɛn kɔn ni. Nɛ tëë yio̱w la raan wä kɛn bä ni ti dit thi̱n. Bɛ ti tɔk wä thi̱n. Kä thil bɛ ti dit bä kɛ ba liak ɛ yio̱w ni ŋuan thi̱n. Ɛn ni thil mi ni kɛn ɛ jɛ. Ciɛ jɔk bɛ dan ta̱a̱ ilɛ nɛ thɛy nɛ dan te kɛn ni bä jɛ kɛn ni wä bɛ jɛ bä kä ta̱a̱ ilɛ dan ni ɛ gua̱a̱c wä. Cɛ yɛ ta̱a̱ ilɛ kɔn ti. Ɛ ta̱a̱ ilɛ kɛ lɔ̱ŋ bɛ dan cɛ ji̱ kɔn ni thil kɛ lɔ̱ŋ. Cuɛ thil mi kɛ lɔc kɛ kɔn ŋa̱ bi ni kɛ ca ti kɔn. Ɛ kɔn bi mi ni jam bɛ cam bi ni kɔn. Kɛ kɔn mi dan ni cɛ ti. So go̱r mi kɔn ban ni. Go̱r ni a kɛn ni mi cia ŋa̱c kɛ kɔn kɛ kɔn ni kɔn go̱r ni. Go̱r ni yɛ kɔn kɔn rɛ ti ni cia ni mi dan on 13 kɛ pay 1, 2013. Go̱r kɔn kɔn rɛ ti ni cia ni dan. Go̱o̱r ni yɛ kä mission, banɛ mission nan ni pa̱a̱t kɛ 2013. Banɛ wä go̱o̱r ni. Kɛ yɛn man ni banɛ ni ɛn kɛ yɛn ni ɛn kɛ ni yɛ yɛ kui̱c mɛ däm. Cia kɔn wuni te rɔ kɛ yɛ wä yɛn man yɛn ni yɛ ni cɔk. Cia wuni te rɔ kɛ yɛn däm cia kɛ yɛ wä mɛ na ni yɛ ma ni cɔk mɛ cie ni na wä kua. Ci wuni yɛ wä ni. Cua gat bä cieŋ la wa yɔr wa gat la wa gat mi na ka̱y raar. Run cɛ lɔ yɛn nɔŋ kɛ bɛ ŋa̱c kɛ kɛ run nɔŋ na mi na duer kɔ. Haleluya. Kɔ yɛn kɔn position ni pɛy ni kɔ di cɛ ri na nɔ. Lɛ lɛ ri la nɔ mi na duer kɔ kɔ cɛ ri ni wä yɛn kɔ na mi kɔ nɔ kɔ cɛ mi kɔ na kɔ mi kɔ na tɛn. Haleluya. Ɛn ni na mi kɔ kɔ cɛ ri yɛn kɔ. Yɛn kɔ ya kɔ na kɔ nɔ mi ti ya kɔ nɔ. Cä bɛ kä di̱t tɛ lɔc bɛ kɛ. Ɛ jɛ mi nhɔk kɔ kɔlɛ kɔlɛ. So palnɛ kä lɔk nɛ kɛ pal kɔ bi mɛ go̱o̱r nɛ kɛ kɔlɛ la bɛ yi̱k kɛ thi̱n. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi. Malɛ. Ɛn ruac ni di kɛn ti diaal ni ti diaal la kɛ kɛ lɔ. Kɛn la kɛ kɔn la kɛ kɛ ni jɛ ni kuany kɛ kɔ go̱o̱r nɛ yɛ thiee kɛ bä nhial. Kä ti ni gua̱a̱k bä nhial ti bä nhial gua̱a̱k ni. Yɛn pay la kɔn ram. Bä la kɔn kɔn ni la wuni wä ti kɔn diaal kɛ lɔ. Ma pal kɔn a ni wec ma ni wec. Ŋuan mɛ. Kä ci lɛ wac a lɔ thi̱n kä kɔn. A lɔ wä ti kɛ lɛ kɔn kɔkiɛn yan kɛ kɔn kä ci kɔn wä wä kɔn lɛ kɔkiɛn kɔn mɛ. Mɛ dee kɛ go̱r ɛ luäkdun. Path patient dun. Wä bia ŋa̱c kɛ kɔn ɛ nɛn mi kɛn kɔn te dan kɔn nhial thil mi wä kui̱ yee. Yɛn man da̱ŋ bä yɛn. Wä tin diaal a lat kɛ. Thil mi la tëë ci yɛn dee ben thi̱n. Yɛn a gɔ̱r wä man yɛn ba lat. Mɛ dee kɛ lat yɛn lat kɛ kɛ kɔr kɛ kum. Kɛ jɛn ba kɛ kɔr kɛ kum kɛ kɔr wä ni mɛn ɛ kɛ kɔr kɛ thil ni kum. Kɛ kum kɛ ben ni kɛ thil. Ɛn ti bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Bä la rɛy jɛ Bayböl jɛ la na. Kä Mɛthiw ti wä jɛ naŋ rɛw ti ji̱ kä bäth. Ti jɛ naŋ diɔ̱k ti kɛl kɛ kui̱ lath. Wä mi thil jɛ lath ti wä ba bä ka̱m jɛ cɛn wä ko̱r wä nyɔk wä kɛn nɔm dee kɛ lo̱k. Wä kuäär bɛ mi nyɔk bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ mi lo̱k. Yɛn la kɔn ni ti kɛ ni li̱w rɔ. Ɛn ni lɛni ni ba yɛ ni li̱w rɔ mi cuɔ̱ŋ jɛ. Ɛn wanɛ kɛ wä banɛ kɛ jɛn riɛk ɛ la̱th nɛ jɛn ɛn ca kuany mɔ nɔ. Ɛ wä bakɛ la̱th. Thilɛ wa bakɛ wä rɔ lat thi̱n bakɛ lat bi jɛ bakɛ jɛ riɛk. Kui̱ Yecu nɔ kuäär. Thank you. Täämɛ gua̱n mi diaal i̱ ciaŋ mi canɛ ba kɛ ban ni ban mɛn. Ni kä Minnesota, kä Des Moines, kä Omaha, wanɛ. Iyɔ mi passport. Ɛna wä kä China, Chinese, kɛ ban wä visa. Täämɛ puɔ̱ny yun ca tuɔ̱ŋ ni pan. Kar ka ram mɔ kɛ duel dɔl. Yɔ thɔk pal lɔ, man wä Chinese. Kɛ la dɔ̱ŋ kɛ la yɛ ca wä Chinese. Ku nɔ bä kɛ la. Ni ma la na ku wä na. Ɛlɛ na. Yɛ ca wä Chinese. Kara ma la ku ba wɛ. Dee ca lar ɛ dee ka̱m kɔn ŋäc mi ca lar ɛ kui̱. Ni lar ɛ ji̱ riɛk ni kɔn ɛ ni ca lar ɛ bi ɛ wi̱i̱ ɣɔr kɛ ŋuɔ̱n mɔ. Wä kɔn ci kɔn ŋäc jɛ tɛk kɔn jam kä banɛ lɛ wä kɔn wä kɔn wi̱i̱ mi ca yi̱. Kä bä kɔn mi te kä bä kɔn mi gua̱n mi kä kɔn mi ci. Wä ni kɔn kun ci wä kɔn dan mi tɛk ni ma jam wä kɔn mi ni wä bä kɛ. Lɛ wä kɔn kɔn dan mi. Cɛ rɛ Nyabiaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lar ci na duɔ̱ɔ̱r kikiɛ cɛ lɔc ni. Oh yeah, jɛn go̱o̱r. Oh yeah. Dɔ̱k kɔn, Secretary Simon Bol, kuäär Kuɔl Rɔɔd Jiɛc. Simon Bol. Haleluya. Ɛ gɔaa cä yɔk mi jay ɣɔn. Kä kɔn mi lääri. Ramdan lääri kɛ kuɔni ti kä la bä. Wä cɛ jiɛn ramdan lääri jɛ rɔ secretary. Cɛ gua̱a̱th mi kä bä tän. Lääri kɔn cikɛ ŋuan nɔ. Piny. Tha̱a̱ŋ ni mi ca lam dan duŋ dan. Ti ley pass James Wal Wal, ti fundraising dan kɔn ji̱ LCA ban lat cäŋ wäl jɔk pay ŋuan 2013, kä ba lat kä Minnesota. Ni go̱o̱rkɛ wä nɛ kɔn ban wä kä Minnesota ni kɔn te kä Council Bluffs ni Lincoln, man Omaha, Nebraska. Ni wä bia nɛ jɔɔny kä Minnesota. Ŋäc kɔn ɣöö mi naan banɛ kɔn ri la kɛ jɛ ɣöö kɔn mi ci naŋ mi da̱a̱n kä South banɛ kɔn luɔk ci Kuoth kam kɔn nɛ muc mɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ba luɔk muc ci Kuoth kam kɔn banɛ luɔk ci Kuoth banɛ jɛ kɔn luɔk ci diɛw jɛ this year kɛ ruɔn ci bɛ nɔ banɛ te da̱a̱n banɛ ma. Ŋäcnɛ pi ɣöö yɛn mani ban te yɛn a luaŋ. Ɛn gua̱a̱r in bia go̱o̱r ji̱ kui̱ bia di̱t wä thok bia da̱a̱k. Nɔmɔ jɛn lär nhiam ɣöö cäŋ mɔ bi ku ti ni walɛ ɣöö bi ku jiɛn yɛ kɛ mɔ Minnesota. Lär kɛ den kä kɔn kɛ mandan mi jɛn ca schedule ko go̱rɛ citizenship. Bä wä thi̱n kɛ cäŋ 28 kä jɛn pay ŋuan ɛmɛ. Kɛ kɔn mi ti wä däk ta̱a̱ kuën. Ɛ la kɔn lär kɔn ti duel Kuɔth diaal wä banɛ pal. Kɛ jɛn kuën an kuɛn jɛ ciën liŋ. Kɛ Kuoth kuɛn jɛ cɛ luaŋ ti diaal banɛ thi̱n kɛ kui̱dɛ. Man Nyawi̱i̱, ni jɛn ci. Jɛn nɛ bia thiec kui̱dä ko̱n nɛ ti kɔn kuɛn cieŋ kɛ ŋäc. Ku gua̱a̱th ben ku wa wä cɛ diɔ̱k lɛr bi pa̱a̱r. Banɛ pa̱a̱r thi̱n. Ci man naan bä cɛ lar wä nɛ tëëkɛ juath. Kä naath banɛ pal kui̱diɛn. Kuäran in di̱i̱t in jiɛn kuäär jɛn man dhɔaarɛ kä thɔɔk jɛn tëk ben kä jɛn puɔ̱nydɛ bä. Diɛmɛ Baibel kä Africa jɛn jɔk dɛ pɛy. So jɛn bia pal kui̱diɛn. Banɛ pal kui̱diɛn diaal ka bɔ ni kɛ nyun bä kɛ kɔn pany kɛ gua̱th mani diaal bä jaal kɛ cäŋ wal. Kuoth kɛ te kɛɛl kɛ kɔn pal, kɔn pal dan wan kɛ walɛ. Kɔn ELCA ya, kɔ ni ŋuan kɛn kɛ ben, kɔ ji̱ cuɛn kɛ. Go̱r wä nɛ ni ci nɛ diaal ma gua̱th kɛl, banɛ pal wä kɔn rɔ̱dan ben nɛ. Kä banɛ di diaal kɔn kaŋ kɔn banɛ kɛ ciɛ kɛ. Banɛ pal wä kɛ kui̱ ruac Kuɔth, ci di diaal la kɛ walɛ wä kɛ kɔn kɔn lɛy diɛn, kä bɛ kɔn wä kɛ li̱eŋ mi gɔaa. Ci di wä yɛ wä yi kɔn, kä banɛ luaŋ kɛ ban bä kɛn banɛ wä nyɔk ni kɔn kɛ, kɛ bi kɔn kɛ luaŋ kɛ ban ban ji̱ banɛ Kuɔth. Kɛ Kuoth cɛ lar ni, cɛ lar wä ti diaal tin pɛc pɛc, cɛ wä pek wä pek wä kɔn. Cɛ wä lar wä nɛ ŋa̱th cɛ kɔn, cɛ banɛ Kuɔth ti diaal ti mɔ. Cɛ mɛ ti Kuɔran ni cɛ kɛn Kuɔth ti pɛc pɛc ni pɛc dan, mani kɔn wä kɔn ɛ la Christian, ban cɛ kɔn la Christian. Ji̱n wä banɛ cɛ ŋa̱th, ni cɛ wä cɛ ben kɔn, ni ŋa̱c wä nɛ. Ci bi biɛ ba cɛ kuäth ci wä bi kɛ ti kä bi cuɔ̱ŋ kum kiɛ kɛ wä ran ni ci kɛ ci ri kɛ lär kɔn. Kɛ ci wee jɔ wä ba rɛ jɔ wä ci wee kɔn jɔ la wä wä ran. Indi cɛ la kɛ ni kɛ la kɛ wä kɛ kuan wal da wä kɛ la wä kɛ la ni. Yɛn ɛn ci dhil kɔn ni. Ɛn mi diaal rɔɔdɛ jɛ tɛk mi diaal lɔk a pak jɛ. Tɛk ruac mi la nɛy kɔn ni cikɛ tuni ni wan. Tɛk mi jɔk yɛn kɔn a nɛy ruac kɛ mi cɔal paypal. Liŋ ni. Yɛ kɛ duŋ ni ci ni kɛ mi ca lar na ci kɔk ni mɛ. Wut kɔn diaal kɔn ni wut jɛ tɛk yɛn na. Liŋ ni ruac ni kɛ mi cɔal industrial kɛ company ni ci naŋ ni dan. Company nɔmɔ go̱o̱rɛ nɛy ŋuan go̱o̱rɛ gua̱a̱r go̱o̱rɛ ŋu kä ɣän ta̱a̱ŋ la kɔt bi yɛ ŋu jɛ lɛ ta̱a̱ bi yɛ ŋu. Tɛmɛ tɛk jiɛk bi ɣa̱c ruac ni kɛn la ɣöö tɛk kɛ company mi ni ci thok yɛ yalɛ mi ni ti nhiamɛ. Kɛn kä Africa kɛ yɛ kiɛlɛ. Kä wi̱c jun ɛ wi̱c pay dap kɛ ni yɛn ruɔ̱n kɛn. Wi̱c ɣöö go̱o̱r ni ɣöö dee ni wi̱c gua̱a̱th dee ni license nɔmɔ kɛn dee yɛ wä ka̱m raar thi̱n dee ni ciö nɔmɔ kä kun naŋ kɛ jɔk du kɛ wi̱c ni wi̱c kum. Cäŋ ci nɔmɔ cɛ rɔ lot dee ni na go̱o̱r ti ci gɔ̱a̱r wi̱c pa̱ny. Ɛn däm nɔmɔ kɔn ci nɛ a la bakɔ kɔn nɛ a la bakɔ kɔn ɛ mi cɔal i̱ industrial la wä company mi naŋ nɛ jɛ. You know, ya mi lɔk palɛ däm mi la nɛ däm wä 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 kɔn go̱o̱r kɛn ni kɔn kɔn raar däm kɛn ni la la ɛ jɛn kam yɛn ɛ ci dhil kɔn. Very good report, report of the law. Tɛ ba pal. Kɛ report ni kɔn jɛ ni. Kɛ Deacon Martha Peter kɛ pal. Kɛ ti jal kɔn. Kɛ ti kumɛ kɛ dan. Ba wä bok Stephen Jiaŋ Ruɔ̱n. Kɛ pal kɛ kui̱ mat ɛ dan wanɛ. Kɛn jɛ diaal ni pal ni canɛ lat. Kui̱ nɛn kɔn kɛ cɔk tin kärɛ kɔn kɛ nööŋ. Kärɛ kɔn pay lar dämandan ni James. Ko̱dɛ rɔ. Panɛ pal pal. ja̱ŋ amä go̱o̱rä. Tɛ kɛl ni kɛl Kuɔth Gua̱di̱n. Kɛ ɣöö cäŋ tuɔɔk Kuɔth ɛ kä muɔcä kɛ wal Gua̱di̱n. Duut cɔɔni kä rɛl Gua̱di̱n bi ja̱ŋ. Tɛ kɛl Kuɔth ɛ gua̱a̱ ya Gua̱di̱n. Wecda ci tuɔk kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Gua̱di̱n luäk kɛ dup diaal. A wecda kɛ dup diaal Gua̱di̱n nɛy ma kɛ döör diaal. Kuäär kɛ nhial lɔ piny. Tɛn kɛl kɔn tɛ kɛl kɛ ya kuat. Bɛ lɛ pal mi cu ben kɛ ti 82 kä Bok Niɛw. Kä Bok Riɛk tëëkɛ 276. Banɛ jɛ juɔk kɛnɛ yɛ kɛ ba yɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛn. Kä Bok Niɛw mɛ jɛn bä däk lɛmɛ. Bok Riɛk tëëkɛ 261. Aleluya. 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 Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ ɛ cäŋ in ti Kuoth ɛ ka̱n kɔn. Ɛn tɛth lɔcdan ɛlɔ̱ŋ ɛ ŋa̱t mɛ. Ɣöö Kuoth Nhial ɛ kɔn jiɛc ɣöö banɛ ben ɛ lat mi cɔal i̱ mat nɛn Yecu. Mi cɔal i̱ mat nɛn Yecu. Ku bɛ̈ɛ̈c jɛ kɛ ɣɔaa kɛ ciöt Jesus. Ruac in kɔn ŋuan a wä ji̱n in ca lat gua̱a̱ŋ kä bä piny ca cɔl i̱ lat ja̱a̱ŋ. Ɛ kui̱ lak ëë jɛ kɛ Puɔl. Mi ci diɛɛn kɛ jɛ, ci wä kɛ jɛ kɛ jɛ kɛ jɛ. Mëë cɛ diɛɛn kɛ kɔnɔ, ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Puɔl. Bi ruac kɛ wä lat ɛ yɛn ɛ diaal ɛ wun duŋdi̱i̱t. Yɛ Kuoth in ci ben puɔ̱nydɛ yɛn ɛ bi puɔ̱nydɛ cɛ Kuoth ɛ kɛ puɔ̱nydɛ nɔmɔ kɛ ci diaal nɔmɔ kɛ thiaŋ kɛ bi la tëk kɛ. Ɛn wec ɛmɔ puɔ̱nydɛ tëë kɛ gök. Mi gök gua̱n jiäkni mi lät wec wec kɛnɛ gaat kɛ diaal tëë. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ yɛ rɔ̱ŋ ɛmɔ mɛ cɛ nɛn. Cuɛ jiɛɛn ɛ wä bɛ lɔ dɔk. Min cɛ jiɛɛn ɛ bɛ wä dɔk. Yɛ wä rɛy wec. Yɛ wä ɣän mɛn ci duɔth ɛmɛ lo̱k kɛ jɛ wä naan ɛ wä. Aleluya. Ɣän nɔŋ na. Min ca nɔŋ na. Kɛ ɣöö bia wä nɛn nɛn ɣöö dee duɔɔr wä lat kɛ lɔ̱ŋ ni ni biɛ wä ni liŋ. Min ca na nɔŋ nhiam dee. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thil jɛ baŋ kɛ ɣöö thil min dee lɔ̱ŋ a lɛn kä Puɔl dee kɛ buɔ̱m ca kam jɛ kɛ ŋɛl ɣöö ma bia wä. Bɛ kɛ lɛn. Ca jɛ jakä wä lɛn ruacdä. Naŋɛ. Yɛ mi ji̱ nyuur kɔn wal. Yuk kɛn ɣän mi jiök kɛ jɛ. Yɛn Kuoth ɛ jiääk ɛmɔ, yɛn Kuoth ɛ jiääk ɛ tëë. Bia kɛ ciöt ji̱ rëë lat kɔ. Aleluya. Kä wa yɛ Kuoth jiääk ɛ kulɛ thiec. Ɛn Puɔl ŋa̱c ɛ. Kä Jesus ŋa̱c ɛ. Ku lam. Wa mɔ wa yɛ Kuoth jiääk kɛ jɛ. Yɛ kɛ dua̱c raar. Wa ji̱ wä jal kɛ tha̱a̱ŋ kɛ ji̱ wä jal tha̱a̱ŋ kɛ ji̱. Ɛŋu ci lɔɔdä? Dee kɛ rɔ kun kɛ rɔ kɛ ŋa? Kɛ kɛ ciöt Puɔl. Kɛ kɛ ciöt Yecu la Puɔl ɛ bɛ a yɛ kun jɛ. Ɛ? Ci thol ŋa la Puɔl. Ŋäcɛ yɛ ka yɛ ka cɛ yɛ ni. The same gua̱n jiɛn ni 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 rɛ kɔn. Mi ci do̱r tuɔɔk ni wä kɔn ɛ la kɛ wä kɔn ni mɛ thɔn an nyɔk do̱r ni cu Yecu la Puɔl ɛ bɛ. Ɛn wa̱a̱ ŋuan mɔ cu ŋa̱th kɔ kä nɛy ti ciɛn ɛ. Kɛ ruac in ci Puɔl ɛ lɔc wä jiɛ ni kɛ bä raal kɛ ben kä rɔ gua̱th kɛ kä kɛn kɛ laŋ dɛɛk kɛ go̱o̱r kä duɔl kä gua̱th kɛ. Wac ruac kɔ mi cu ti kɛ wä kɛ wä. Ɛn walɛ ca jiök kä kɛn laŋ dɛɛk kɛ go̱o̱r. Bia ruac kɔ mɔ bia pi̱th kɛ wä kɛ wä. Ciɛ ciöt Yecu ɛ la Puɔl ɛ bia. Ciɛ ciöt Yecu ɛ la Puɔl ɛ bia. Yɛn ji̱ wec mɛ walɛ kɛ ji̱ ti muɔ̱ny. Kɛ ni yɛn bä kä Minnesota ca riet mɛ lar yɛ. Ti kanɛ ni ram lɛl wee wiak mat kɛɛl kɛ wee cia wee wic. Ca jäk. Jäk raan mi bi lat ni thok. I̱ mat kɛ gua̱a̱kɛ, i̱ ca mat gua̱a̱kɛ, ca wee i̱ cu kia̱a̱ŋ kuäär mi cu pi̱i̱th i̱ wee wä nhiam. I̱ cu lat i̱ wee mi rɛl rɔ rɛy wee wee. Canɛ cuɔ̱ŋ thi̱n muɔ̱n. Mɔ kɔn kɛ ni Bayböl nɛ li̱w. Thiecni Jɔ̱ɔ̱n mëë cɛ luäk ni yɛn. Ɛ na jɔk. Wiaa thiec. Yɛn ɛ jɛn ji̱ ram ni ri mɛ yɛ bi ben ni ri wä ram ni diɛn. Ɣöö thuk ɣöö bi Jɔ̱ɔ̱n ŋak diaal ti ɣɔ̱t yɛn ŋak ti bek kä liŋ. Ëë jiök wiaa wä jɛ Jɔ̱ɔ̱n ɣöö ciöt bi jɛ. Lany ni lälɛ. Ɛ wä ŋut. Ɛ wä mi̱eŋ. In tɔ diaal dɔ̱ŋ kɛ wä. A wä Kuɔth mi ram mi thil mi lo̱k kä. Aleluya. Ëë dee ji̱ buk ni jɛ wä Kuɔth mi ram mi thil mi lo̱k kä. Ɛn gua̱a̱th bä ca nyɔk bä lar wee. Ɛ kɛn ni na yɛ wä bä ca lar. Ɛn gua̱a̱th ɛ ni wä ca lar wä ni ca lar ba ka̱m yɛ ɛn gua̱a̱th ɛ kɛn cɛm ɛ lɛ thaak. Wanɛ raa kɛ yɛ jiök wee ɛ na jɔk ji̱ gɔaa. Ɛ kɛn ɛ thuk lo̱ŋ bɛ ɛ jäl kɛn jɛ na. Mi bi yɛn ŋak diaal kɛ wä thuk yɛ. Wä ba ŋak diaal ba wä thuk ŋak ni kɛn ɛ ŋak ti kɛ wä bi thuk. Wä bi wä ni jɛ yɛ gas thuk. Wä ni jɛ yɛ gas thuk. Ci wä ni jɛ gas thuk. Ɛnɔ. Ca kɔn kɛ lɛ lät Bayböl kɛ kɛ go̱o̱k ŋäc kɔn ɛ ca lat kɔn kɔn ɛ ca lat kɔn ŋäc thil lat. Ŋäc thil lat thil lat. Ɛn tämɛ ca lat kɔn ruac kɛ thuɔɔk kɔn lɛt. Kä ca lat kɔn wä cuay lɛ ŋa̱th ni jɛ. Jiök ɛ Jɔ̱ɔ̱n ni ŋɔak lɛl ɣɔw kɛ cu ji̱ kɛ ŋäŋ kɛ ŋut jäl. Naŋ kɔn ruac mɛ raar jiɛk a jɛ ti kɔn jɛ. Ruac mɛ ca lar kuäär Yecu ɣöö ba yɛ ɛ ciöt. Bayböl rɔ nɛn inyɔk lɛ kɔn kɛ mɛn ɛ lo̱k. Ɛ mɛn cu ciöt jɛ naŋ ruac Yecu ɣöö ka̱n kɛ bäth. Jɛ naŋ kɛ wä kɛ. Ɛ wa mɛ lɛ mɛ lɛ wä kɛ lɔ mɛ lɛ. Ɣöö ni dee kɔn i̱ cua röt. Ca cɛ kɛɛl ɛ wa ni kɔn i̱ cua cɛ thi̱n. Ɛ jal i̱ jiök ci yɛn mɛ nöt. Ca kulɛ wä wä kui̱c ni ɛ jiɛl ɛ ba wä lar jiɛl kɛɛl jiɛl ɛ. Kä mi ci thil mi ci lat. Thil mi ba wä lar jiɛl kɛɛl. Mal kɔn. Ŋa la ram mi cɛ bi̱i̱ rɛy mi wec kɛ wec. Ɛ yun a. Ŋa ciɛ la. Ŋa cɛ bi̱i̱ mi ci rɛy kä ban kɛ ban kɛ ci kɛ bi̱i̱ ŋa. Ɔ kä ŋa la pi̱w ben. Ŋa. Kä lɛ kɛ ŋa ben. Thilɛ ram. Ɔn tɛn wak ca kɔn jiök wiaa lat kɛ bia pɛn. Wiaa lat kɛ bia pɛn. Ŋuɔ wä ni jɔk wi̱i̱ kɛ nyɛk la mɛ kɛ wi̱i̱ kɛ mɛ jakä jɛ jɛ jɛ. Nɛ ruac kɛ kɔn wal kɛ jal a yɛ ŋuɔ na kɔn kɔn. A jɛ ruac kɛ ruac wä ni mɛ ruac kɛ thi̱n. Wanɛ kɛ nɛy ni jiɛc kɛ. Wanɛ kɛ nɛy ni jiɛc kɛ run da̱ŋ kɛ nhial. Kɛ thiec ni kɛ ɣöö kɛ tetdan kɛ jam mi di̱i̱t ni cu ni Yecu ni Kuäär. Thank you, Pastor John. Ɛmɛ ca mɛ kɛ 200. Kɛ kudan kɛ wi̱i̱ kɛ mɔ mɛ jɔ. Kuɛ wi̱i̱ kɛ mɔ. Kuɛ wi̱i̱ kɛ mɔ. Banɛ bi tuɔɔk kɛ bi pal. Dee na dee na kɔ dee ti kɔn ka la. Mi ja cɛ kɛ 1 second, 3 minutes. Okay. Go ahead, go ahead. Ba ku cɛ kärɛ mi cɛ lar kɛ yɛn cɛ ŋuɔ kɔn kɛ lɛ cɛ. Ɛn jɛ. Ɛn lɛ ni yɛn man wä ca yɛn yɛn ŋuɔ. Nɛy ti pal walɛ kɛ nɛy ti kuɔr. Wek nɛy da̱ŋ bäŋuan. Kuɔr ti kɛ wi̱i̱ nɛy wäl. Kuɔr kɛ wi̱i̱ nɛy wäl. Ɛn ta̱a̱ jɛ nhial.